Muúntu zibá 25 tarík aiyér, ibár babote tuñí kessú hoi faro né? Ji. Ki hoi faro de? 25 Agost ibár babote aññí kessú zani de, 25 Agost ibár mazé añárar kessú baf báiyain, añárar kessú maa bóinain ókkol Arkanor mazé becá becá haçá ókkol háiye ar zulúmot accíl. Toi 25 Agost ibár mazé añárar baf báiyain ókkol boóut dóri dóriyoré Arkanor bútore ziyól di félaiyé dé asé. Ar kessú báiyain doriyar mazé faní hái mori giyói, ar kessú guli mari ar guli goríyoré kafer ókkolé mari félaiyé dé asé. 25 Agost ibár mazé añára Ruáingar duniyattú bisar sai, añárar nizor decgán nize faibollá bóliyoré. Ar hár ekkán thaimor mazé añára entezar gorí dé 25 Agost ibálla bóliyoré. Añárar kessú dukkór hotá ar éndilla ocántir hotá cíyar goríbollá. Ar 25 Agost ibár mazé añára becá becí hoctho ókkol faiyóre Arkanottú dáiyoré Bangladecór mazé aigígoi. Toi 25 Agost ibá añáráttu honóttor mazé foórai nozaibóu. Kiyólla bóli hoilé 25 Agost ibár mazé becá becí éndilla añárar baf báiyain ókkol, añárar maa bóinain ókkol becá becí hoctho faiyé dé asé. Ar 25 Agost ibá de honóttor mazé añára foórai nofaijjóm. Aññí ekkán onoráre mesej dito saidde, 25 Agost ibár mazé añárar ekkán ziín hoctho ókkol faiyé, añára ziín hoctho ókkol faiyé 25 Agost ibár mazé, toi honóttor mazé onorá nobúliba. Ar 25 Agost ibár mazé añára zendilla hoctho faiyí, hoctho iínoré añára duniyar muúntu aníyoré fottí ekzonoré deháito sai. Kiyólla bóli hoilé e 25 Agost ibár mazé añára becá becí hoctho ókkol failám. Yián honóttor mazé onorá nobúliba. Ar 25 Agost ibár mazé duniyaré eén ekkán añára zanai faijjúm dé, añára 25 Agost ibár mazé hondilla hoctho ókkol faiyí dé iín hámaká añára fottí ekzone zahér goríyum. Ar zodi añára zodi 25 Agost ibár mazé ze hocthogín faiyí iín zodi zahér nogorí dóile añárar nizor decór nizor zennán zaga accíl yían añáráttu sáf kiliyar búli zaibói. Kiyólla hoilé báiyain ókkol, 25 Agost ibá de onorá zano, boóut zone zano, 25 Agost ibá zodi onorá foórai felót dóile honóttor mazé onorá nizor dec, nizor zaga honóttor mazé zai nofaribá. Yíanolla bóli hoitó saidde hár ekkán thaimor mazé 25 Agost ibáre monot rakíba. 25 Agost ibár mazé tuñí duniyaré ki hoitó só? Aññí duniyaré hoitó saidde yían, añárar zaga, añárar endilla thiañ foicá accíl, añárar zaga zennán asé, yíanor mazé añára wafes zaibollá sai. 25 Agost ibár mazé tuáñr moto zuún yut jenerecon asé, itaráre tuñí ki hoitó só? 25 Agost ibár mazé aññí añár endilla báiyain ókkol asé dé, taráre hoitó saidde, hár ekkán thaimor mazé añárar Ruáingallá, añárar endilla maa bóinaindólla, añárar endilla nizor zagallá añára bisar sai duniyattú. Ji bái, cúkuriya. Hás gorí one fusár goijjé yíanolla bóli becá becí cúkuriya. Toi hár ekkán thaimor mazé báiyain ókkol, aññí ekkán onoráre hotá hoói, hár ekkán thaimor mazé báiyain ókkol, e hotágán monot rakíba. Hotá yían ki bóli hoilé, onorá toó boóut zone zano, 25 Agost ibár mazé añárar maa bóinain ókkol, añárar baf báiyain ókkol, añárar zennán zaga accíl, zaga yían haríyoré loi félaiyé dé, kessú zalem militériye zulúm gorí ar Mok ókkolé zulúmi goríyoré. Iín zodi onorá zodi búli zogói dóile, honóttor mazé nizor zagánor mazé zai nofaribá. Yíanolla bóli hoitó saidde, añára zidigín hoctho ókkol faiyí, iín bekkín duniyar muúntu tulí dóriba bóli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.